Mi madre sabía quién era él. Conocía su pasado, y aún así me dejó amarlo. No me detuvo. No me advirtió. Ese silencio cambió mi vida para siempre. Yo llevaba una vida normal. Una casa tranquila. Una familia unida por costumbres antiguas y palabras no dichas. Creí que el amor, si era discreto, no podía hacer daño. Silencio, él llegó sin promesas, sin urgencia. Poco a poco. Como llegan las cosas que están condenadas desde antes de empezar. Yo sentí esperanza. Sentí calor en medio de una rutina segura. No sabía que el pasado también observa y espera. Yo aún no sabía lo que estaba por venir. Nunca supe en qué momento exacto empezó todo. Solo sé que, cuando lo entendí, ya era demasiado tarde. Mi madre me miró una vez, con esos ojos cansados que cargan más historias de las que se cuentan, y no dijo nada. Ni una palabra. Ese silencio fue su forma de saber y de dejarme caer. Crecí en una casa donde las paredes escuchaban más de lo que hablaban. Una familia de tradiciones firmes, de domingos largos, de rezos antes de dormir y secretos guardados bajo la mesa, junto con el polvo. Aprendí pronto que algunas preguntas no se hacen. Que hay apellidos que pesan. Que el pasado, en esta tierra, nunca se queda quieto. Yo creía conocer mi lugar. La hija correcta. La que no se salía del camino. La que entendía que el amor, aquí, siempre tenía condiciones. Hasta que él apareció. No fue un golpe inmediato. Fue lento. Una presencia que se volvió costumbre. Una voz que se quedaba en mi cabeza después de irse. Una forma de mirarme que no juzgaba, pero tampoco prometía. Sabía que no debía acercarme. Lo supe desde el primer momento. Había algo en su nombre que incomodaba a los mayores. Algo que hacía que las conversaciones cambiaran de rumbo cuando alguien lo mencionaba. Pero nadie me explicó nada. Nadie me advirtió. Mi madre sí lo sabía. Eso lo entendí después. Al principio, mi vida seguía igual. El mismo patio, el mismo olor a café por las mañanas, las mismas tardes largas escuchando historias repetidas. Yo aún creía que el futuro era algo que se construía despacio, sin sobresaltos. Él empezó a ocupar pequeños espacios. Conversaciones breves. Encuentros que parecían casuales. Sonrisas que duraban un segundo más de lo correcto. Y yo dejé que pasara. Porque cuando uno no conoce el pasado, el corazón camina a ciegas. Y yo todavía no sabía lo que estaba por venir. El pueblo seguía su ritmo lento, casi inmóvil. Las mañanas comenzaban con el sonido de las escobas barriendo las banquetas y el murmullo lejano de una radio vieja. Yo caminaba por las mismas calles de siempre, creyendo que nada podía romper esa rutina heredada. Mi madre me observaba más de lo normal. No preguntaba. No advertía. Solo miraba, como si esperara algo que ya conocía. En nuestra casa, la mesa seguía siendo el centro de todo. Ahí se compartía el pan, pero no la verdad. Las conversaciones eran cuidadosas, medidas. Había temas que flotaban en el aire y nunca aterrizaban. Yo hablaba poco de él. Decía su nombre con ligereza, como si no significara nada. Como si no me importara. Mentía sin saberlo. Él aparecía en mis días con una naturalidad peligrosa. Un saludo desde lejos. Una coincidencia en el mercado. Un cruce de miradas que duraba más de lo necesario. Nunca me tocó. Nunca me prometió nada. Y aún así,
Todo dentro de mí se movía. Había momentos en los que sentía culpa sin entender por qué. Como si estuviera cruzando una línea invisible. Como si alguien, en algún lugar, ya hubiera vivido esta historia antes que yo. Una tarde encontré a mi madre sentada sola, mirando una foto antigua. Cuando me acerqué, la guardó de inmediato. Me sonrió. Esa sonrisa que no llega a los ojos. Quise preguntar. No lo hice. Preferí creer que el amor, cuando es silencioso, no hace daño. Que mientras nadie hablara, nada podía romperse. Pero el pasado no necesita palabras para hacerse presente. Solo espera el momento justo. El vínculo creció sin pedir permiso. No como una promesa, sino como una costumbre que se vuelve necesidad. Empezamos a hablarnos más. De cosas simples. Del calor que no perdona. De los recuerdos de infancia. De lo difícil que es cargar con un apellido en un lugar donde todos se conocen. Había algo en su forma de escucharme que me desarmaba. No interrumpía. No aconsejaba. Solo estaba ahí. Y en una vida llena de reglas, eso se sentía peligroso. Yo evitaba llevarlo a casa. Evitaba mencionar horarios. Evitaba detalles. Como si, al esconderlo, pudiera protegerlo. O protegerme. Mi madre empezó a enfermar más seguido. Dolores que no explicaba. Noches en vela. La encontraba sentada en la cocina, con la luz apagada, como si hablara con alguien que ya no estaba. Cuando yo decía su nombre, ella se tensaba apenas. Un gesto mínimo. Casi imperceptible. Pero suficiente para que algo dentro de mí se inquietara. Él también cargaba silencios. A veces se quedaba mirando al vacío, como si el pasado le hablara en voz baja. Cuando le preguntaba, desviaba la conversación. Sonreía. Decía que no valía la pena remover lo viejo. Pero lo viejo nunca se queda quieto. Empecé a notar miradas ajenas. Comentarios cortados. Gente que dejaba de saludar cuando caminábamos juntos. El pueblo sabía algo que yo no. Una tarde, él me dijo que quizás deberíamos tomar distancia. No explicó por qué. Solo dijo que a veces el amor llega tarde. O llega mal. Yo no quise escucharlo. Pensé que era miedo. Pensé que, si resistíamos, todo se acomodaría. Esa noche, mi madre me llamó por mi nombre completo. Como cuando era niña y había hecho algo grave. No me regañó. No me prohibió nada. Solo me dijo que hay historias que se repiten, porque nadie se atreve a detenerlas a tiempo. Yo aún no entendía qué pasado nos estaba alcanzando. Pero ya lo estaba sintiendo en el cuerpo. Todo empezó a volverse más pesado. Como si el aire del pueblo hubiera cambiado de densidad. Ya no caminábamos juntos con la misma libertad. Las miradas eran más directas. Los saludos, más fríos. Había nombres que se decían en voz baja cuando pasábamos. Él comenzó a protegerme de formas extrañas. Llegaba tarde. Se iba antes. A veces desaparecía días enteros y regresaba con los ojos cansados, como si hubiera estado librando batallas que yo no conocía. Cuando le reclamaba, me pedía paciencia. Decía que lo hacía por mí. Que había cosas que no podía explicarme todavía. Eso dolía más que una verdad dura. En casa, mi madre empeoró. No físicamente. Era algo más profundo. Una tristeza vieja, removida. Me hablaba de asuntos sin relación, de personas que yo apenas recordaba,
de tiempos en los que las decisiones se pagaban caro. Una tarde me preguntó si estaba enamorada. No esperó respuesta. Solo bajó la mirada y asintió, como si ya la conociera. Él empezó a evitar ciertos lugares, ciertas calles, ciertas fechas. Y cada evasión era una grieta más en lo nuestro. Escuché rumores que no quise creer. Historias del pasado. Un nombre de mujer. Una herida que nunca cerró. Cuando lo enfrenté, negó lo justo. Ni todo. Ni nada. Dijo que el amor no siempre alcanza. Que hay errores que se heredan. Que a veces uno ama cargando culpas que no le pertenecen. Yo empecé a sentir miedo. No de él. Del pasado que nos rodeaba como una sombra persistente. La tensión creció hasta volverse insoportable. Cada encuentro era una despedida anticipada. Cada palabra, un riesgo. Y en medio de todo, mi madre guardaba silencio. Un silencio que gritaba más que cualquier confesión. Yo ya no dudaba de que algo terrible se acercaba. Lo sabía en el pecho. Lo sabía en la forma en que todos evitaban mirarme. La historia no estaba por repetirse. Ya estaba ocurriendo. Hubo un momento en que todo se detuvo dentro de mí. No pasó nada extraordinario. No hubo gritos. No hubo escenas. Solo una certeza. Entendí que ya no estaba eligiendo amar. Estaba eligiendo perder. Me miré en el espejo y no me reconocí. Tenía el rostro cansado de alguien que espera una verdad que no llega. Dormía poco. Pensaba demasiado. Vivía con el cuerpo tenso, como si algo fuera a romperse en cualquier instante. Él empezó a hablarme del futuro en pasado. Decía, si hubiéramos. Decía, tal vez en otra vida. Y cada frase era una despedida que yo fingía no escuchar. Mi madre ya no disimulaba su dolor. Me observaba con una mezcla de culpa y miedo. Quiso decir algo varias veces. Yo la detuve sin saberlo. Preferí no saber. Preferí seguir creyendo que aún había una salida. Pero no la había. Una noche entendí que cualquier decisión iba a herir a alguien. Si me quedaba, destruiría lo poco que quedaba en mi familia. Si me iba, me traicionaba a mí misma. No existía una opción limpia. Solo daños distintos. Sentí rabia. No contra él. No contra mi madre. Contra el pasado. Contra las decisiones que otros tomaron y que ahora me tocaba pagar. El amor seguía ahí. Intacto. Condenado. Y yo, por primera vez, acepté que amar no siempre significa salvar. A veces significa renunciar antes de que todo se vuelva irreversible. Esa noche supe que el final estaba cerca. No porque dejáramos de sentir, sino porque ya no había espacio para seguir. La verdad no llegó de golpe. Llegó cansada. Como llegan las cosas que llevan años esperando ser dichas. Mi madre me llamó una mañana temprano. No me pidió que me sentara. No cerró la puerta. No preparó el terreno. Dijo su nombre. Luego dijo otro. Un nombre que yo había escuchado en murmullos desde niña. Me contó una historia vieja. Una historia mal cerrada. Un amor que también fue condenado. Un error que partió a dos familias y dejó heridas que nadie quiso sanar. Él no era solo un hombre con pasado. Era parte de una deuda emocional que nunca se pagó. Un lazo que no debía repetirse.
Un reflejo incómodo de lo que mi madre perdió cuando eligió obedecer. Entendí entonces por qué ella sabía. ¿Por qué me miraba así? ¿Por qué no me detuvo? No fue crueldad. Fue culpa. Cuando lo enfrenté, no negó nada. Me miró con una tristeza limpia. Dijo que intentó alejarse. Que creyó que el tiempo había enterrado lo suficiente. Pero el pasado no se entierra. Se hereda. No hubo gritos. No hubo reproches. Solo una verdad que cayó entre nosotros como algo demasiado pesado para sostener. Nos miramos sabiendo que el amor seguía ahí. Pero también sabiendo que no había forma de salvarlo sin destruir todo alrededor. Esa fue la decisión definitiva. No dicha. No firmada. Pero comprendida. Nos despedimos como se despiden los que se aman de verdad. Sin promesas. Sin rencor. Con la certeza de que algunas historias existen solo para doler. Yo me quedé. Él se fue. Y mi madre, por primera vez, lloró frente a mí. No por mí. Por ella. Por lo que nunca pudo vivir. El tiempo siguió avanzando, aunque dentro de mí algo quedó suspendido. Volví a mis rutinas. A la casa. Al patio. A las mañanas que ya no eran iguales. Mi madre envejeció de golpe. No en el cuerpo. En la mirada. Cargar verdades tantos años termina doblando la espalda del alma. Nunca volvimos a hablar de él. No porque no existiera, sino porque ya había hecho suficiente daño. Algunas ausencias se respetan más cuando no se nombran. Yo aprendí a vivir con una herida que no sangra, pero arde. A aceptar que no todas las historias necesitan un final feliz para ser verdaderas. Que hay amores que llegan solo para enseñarte el límite. A veces pienso en lo que hubiera pasado si mi madre me hubiera detenido. Si me hubiera contado todo antes. Pero luego entiendo que ella también fue una hija obediente. Una mujer que eligió el deber antes que el deseo. Y que me dejó amar, porque no supo cómo impedirlo sin romperse a sí misma. No guardo rencor. Guardo dolor. Y aprendizaje. Hoy sé que el pasado no perdona. Que la familia puede amar y herir al mismo tiempo. Y que hay decisiones que marcan generaciones enteras. Yo sobreviví a ese amor. No intacta. Pero más consciente. Porque amar no siempre es quedarse. A veces, amar es saber irse a tiempo. Con los años entendí algo que nadie me enseñó en voz alta. El amor no siempre llega para quedarse. A veces llega para revelar lo que estaba oculto desde antes de que naciéramos. Mi madre y yo seguimos compartiendo la misma casa. Ya no somos las mismas. Nos une una verdad que nunca se dice, pero que respira entre nosotras. No hizo falta perdonarnos. El dolor se encargó de acomodar las cosas. De él supe poco. Lo suficiente para saber que siguió viviendo. Que no me olvidó. Y que tampoco volvió a mirar atrás. Yo aprendí a cuidar mis sentimientos como se cuida una herida antigua. Con respeto. Con distancia. Sin negarla. Hay amores que no se cuentan con orgullo. Se cargan en silencio. Se aceptan como parte de la historia familiar. Como una marca que explica quién eres. Mi madre conocía su pasado. Y aún así me dejó amarlo. No por crueldad. Sino porque entendió demasiado tarde que algunas lecciones solo se aprenden viviéndolas. Hoy sé que amar también puede ser una forma de herencia.
y que no todas las herencias se reciben con las manos limpias. Si esta historia te hizo sentir algo, deja un comentario.